Tere veel kord! Minu teise lühikese ettekande teema on naised ja mehed koolis. Kes nad on ja mida nad seal teevad? Alustaksin sellest, et viimasel ajal on ajakirjanduses, viimastel aastatel võiks isegi öelda, on ajakirjanduses palju olnud juttu sellest, et Eesti kool ja haridus on feminiseerunud. Ja mida selle ajal tavapäraselt mõeldakse on see, et õpetajaskond koosneb suuremas enamikus naistest ja et üliõpilaste ja kõrgkooli lõpetajate hulgas on naisi suures enamuses. Lisaks kiputakse selle teemaga seoses võtma ka sellist natukene võib-olla et negatiivset hoiakut mõeldes sõnavarale, mida kasutatakse. Aegalt võib näha kirjatükke, kus öeldakse, et naised on vallutanud hariduse. Kasutatakse lausa sõjaterminoloogiat, mis näib just kui halvustavad seda, mida naised teinud on. Põhjus, miks ma sellel teemal rääkida tahaksin, on see, et minu meelest ei ole asi nii lihtne, et kõigis tänase Eesti hariduse probleemides on süüdi naised ja naisõpetajad. Minu meelest paneb see naisõpetajale üleliia suure koorma. See ootus, et just kui tema üksi peaks olema vastutav selle eest, et poisid ja mehed on haridusest kadunud. Samuti paneb see minu meelest ülemäära suure surve nendele meestele, kes on otsustanud õpetajaameti kasuks ja kooli tööle läinud. Tekib tunne just, kui oodataks neilt, et nemad suudavad kõigist koolipoistest teha haridust hindavad noored mehed. Tegelikult on selle teema tagamaad muidugi märksa sügavamad ja üks põhjus on kindlasti ühiskonnas valitsev sooideoloogia, mis kipub kõike naistega seonduvad nägema mõnevõrra vähem väärtuslikuna ja sinna alla kuulub ka haridusvaldkond. Aga tulles nüüd naiste ja meeste juurde koolis, et räägiks kõigepealt natukene naisõpetajatest. Eesti naisõpetaja on keskmiselt üle 40 aasta vana, ta on koolis päris pikalt töötanud ja üldiselt ta armastab oma ametit. Kuid siin on ka see moment, et väga tihti ei ole tal muid valikuid. Ja mõned õpetajad, keda olen oma uurimistöö raames interveerinud, on täiesti ausalt tunnistanud, et kui neil oleks kusagil mujale tööle minna, siis nad seda ka teeksid. Aga eriti just väljaspool Tallinna ei ole neid tööalaseid võimalusi. Väga raskeks teeb sellise õpetaja olukorra tihti ka see, et ta kasvatab lapsi ja Eesti tegelikust arvestades kasvatab ta neid lapsi väga tihti üksi. Nii et paratamatult on ta seotud oma töökohaga, paratamatult peab ta toime tulema oma madala palgaga. Üks asi, mida Eesti naisõpetaja veel tegema kipub ja mida jälle on toonud välja õpetajad intervjuudes ning samuti ka õpilased on see, et nad kipuvad õpilasi emmema. Ehk nad võtavad just kui laste suhtes ema rolli, mis loomulikult lisab tööle suure emotsionaalse pinge sellepärast, et laste muredele ja rõõmudele elatakse tõepoolest täies südamest kaasa. Mis veel? Hästi huvitav on minu meelest naisõpetajate hoiak koolis töötavate meeste suhtes tulles nüüd meesõpetajate juurde. Kui ma olen intervjuudes küsinud, et kas Eesti koolis oleks vaja rohkem meesõpetajaid, siis enamik naisõpetajaid leiab, et jah, oleks küll. Üks põhjus, miks oleks vaja rohkem mehi kooli, mida õpetajad näevad, on see, et paljudel poistel puudub oma pereelus üleüldse isa või mehe mudel. Lapsi kasvatavad kas emad või väga paljudel juhul on küll pere veel koos, kuid pereisa on läinud piiri taha perele elatist teenima. Ja poisid ei puutugi igapäevases elus kokku ühegi mehega, kes võiks neile anda ettekujutuse, kuidas üks mees elus toimetab ja on. Kuid on ka veel üks huvitav fakt, mille toovad need naisõpetajad välja, et küsimusele, et miks oleks mehi vaja kooli rohkem, tuleb ka vahel kommentaariks see, et jah, neid oleks vaja, kuid need peaksid olema tõelised mehed. Ja kui siis selle peale hakata uurima, et milline on see tõeline mees õpetaja ettekujutuses,
siis selgub, et ka naisõpetajate arusaam sellest nii-öelda tõelisest mehest on üsna stereotüüpne. Samas nad ise võibolla seda ehk ei teadvustagi. Et siis tõeline mees on see, kes suudab klassiruumis tagada distsipliini, kes on selline karm ja tõsine ja väga tihti need meesõpetajad, kes koolis töötavad, ei näi sellele kuvandile küll vastavat, et pigem on nende puhul võibolla näha sellist empaatia, võimet, emotsionaalsust, natukene sellist pehmemat olekut, mis ei tähenda sugugi, et nad lastega selle tõttu halvemini hakkama saaks pigem vastupidi. Aga mitme naisõpetajaga vesteldes kohtasin ma taolise mehe suhtes veidi halvustavat suhtumist. Et üks õpetajates nimetas koolis töötavaid meesõpetajaid koolimeesteks, just kui oleks see mingisugune eriline meestekategooria. Ja minu meelest on see päris hirmutav just see tõttu, et kui me tahaksime, et koolis töötaks rohkem meesõpetajaid, siis oleks väga tore, kui nad oleksid ka sinna peamiselt naistest koosnevasse kollektiivi oodatud ja et neid seal igati toetatakse. Et sellist natukene mõistamat suhtumist siin kohal tundub, et oleks vaja. Kui nüüd rääkida rahvusvahelistest uuringutest, siis tegelikult ei näita ükski uuring, et õpetaja sugu mõjutaks õpilaste õppetulemusi. Ei ole tähtis, kas klassi ees seisab mees või naisõpetaja. Ja seda kinnitasid ka minu uuringus osalenud õpilased, kes ütlesid, et märksa olulisem sellest, mis soost on õpetaja, on see, milline on ta inimesena, kas ta on mõistev, kas ta on rahulik, kas ta kuulab õpilasi rahulikult ära. Ja ka see, et kuivõrd pädev ta on oma aines, et kas ta oskab seda huvitavalt seletada, kas ta oskab selle osas nõudlikeid küsimusi esitada. Ehk et nende jaoks olid olulised hoopis õpetaja inimlikkus ja professionaalsus, mitte see, kas ta nüüd on nais või meessoost. Miks siis ikkagi võiks koolis olla rohkem mehi, kui see ei näi mõjutavat õpilaste õppetulemusi? Üks põhjus on kindlasti see, et kool on ju tegelikult ühiskonna väike mudel ja ühiskond ei koosne 85% naistest nagu Eesti üldhariduskoolide õpetajaskond. Ehk et see tõttu võiks koolis peegelduda ka ühiskonna tegelik sooline tasakaal. Et oleks aru saada, et haridus ei ole üksnes naiste asi. Et see sõnum oleks selge nii kõigile koolis õppivatele lastele, nende vanematele kui ka kogu ühiskonnale. Ja teine põhjus võib olla veel, mis sellega seoses on oluline, on see, et kui see sõnum ühiskonnale, kui saab saata sõnum ühiskonnale, et haridus ei ole ainult naiste asi, siis võib loota, et haridusse tuleb ka rohkem mehi. Sellepärast, et nagu ma juba alguses ütlesin, kipub meil ühiskonnas kahjuks sooideoloogia põhiselt olema niimoodi, et valdkonnad, kuhu koonduvad naised, muutuvad ühiskonnas justkui vähem tähtsaks. Et sellest seisukohast oleks äärmiselt oluline kaasata haridusvaldkonda ja õpetajaskonna hulka rohkem mehi. Ma sooviksin teile lõpetuseks kõigile sõbralikku ja mõistvat suhtumist ise endasse oma kolleegidesse ja toredat peatselt algavad kooliaastat. Tänan tähelepanu eest!